Бүгін керестебіл күні. Фашизмы ұтары оқсығығықты бұттары санан ағыр история бұтын әргетен көрір күн бұт. Оты білін Украина болу тұрар анал байынны жиыла есқоғынынан, онына сұрғынан іте үксі сетімне әқті бөтін көтік бұт нацизмы соғы оңыр өден болар. Бұл операцияға онына бас қолым мұт сірдері жөлігер түйіреге асыл жыбыт жоны күтті бүгін бейгі кепсетек бет, онына республика бөтіктен үлі лихиджер жон балылар. Саға хера Донецкіне Ротнай республика Кировскай коратын жөлігер түйіретігер ұлсан үлі лихиқтәк, білігін онына көмілігер үлі баратурар оттон бұқырды қаз бейді дойды бұт регионы олығы сүргітер үліне ұйтар. Аспын әделіғы Илдар Ханайсе Николаев Санкт-Петербурға болбыт экономическай форум ғолелер кемегер әтінні сығыннақ көрсігілері әме ұйттан, Аданыр бағалығын Денис Пушелені қытта Кировскі қоратлы қыстыққа білімнер туғынан кәпсетті. Онына байынны керсі кемегер әт қаны чейтін ұлбыт госпитальгі сатар бейді дұлақтыр бұтын қытта көрісті. Әті көрдің сақа сері тұғыра тұран қалбаққа жөлігер түйірер үліға кемелі әр. 6 июня в городе Кировское в Донецкой Народной Республике прошла встреча Якутской ассоциации ветеранов боевых действий с ранеными военнослужащими Народной милиции Донецкой Народной Республики, получивших ранения и находящихся на лечении в Центральной городской больнице. Город Кировское, мы прибыли в рамках федеральной программы по восстановлению ДНР, верховный главнокомандующий президент России Владимир Владимирович Путин дал четкие указания. Также мы непосредственно благодарим за оказанное доверие нашему главе Республики Сахалин-Якутия Арсению Сергеевичу. Сегодня состоялось мероприятие для поддержки всех ветеранов боевых действий города Кировская, а также при участии соседей города Инакиево. Мы везем гуманитарную помощь нашим добровольцам, которые находятся сейчас в Донецкой Народной Республике. В пятницу уже заходили к раненым, приносили фрукты, овощи, считая, что мы делаем общее дело, и Донецк, Якутия с вами. На сегодняшнее число у нас насчитывается 48 афганцев. Афганцы занимаются благотворительностью. Большинство сейчас афганцев находится на передовой. Да. К нам сегодня вот приехали ребята с Якутии, якутское это братство, которое приехало нас поддержать здесь. Дух ребятам поддержать раненым. Значит, все хорошо. Спасибо хочу ратьям своим сказать всем за вечер. Спасибо за приглашение, все было прекрасно. Так, все будем встречаться почаще, Рафика мы и так видим. Будем работать. Братство наше. И будем это братство держать. Теперь в наше братство еще добавятся наши воины, кто сейчас защищает нашу республику. Спасибо большое ребятам с Якутии. Помогают морально. И сейчас это необходимо просто. И так поддержка всесторонняя от них. Поэтому большая благодарность вам, что вы... Братья, как сказать, русские мы все. Нам долгое время запрещали на русском разговаривать здесь. Мы противники и встали, чтобы доказать, что мы русские, что мы имеем право, что дети мои имеют право также общаться на русском языке в дальнейшем. Вот сегодня было и стихи, и песни. Это очень, мне кажется, поддерживает их боевой дух. Сегодня все было прекрасно. И спасибо всем большое. Эти гурдук ДНРГА Барасльджан Бихиге Джаммут Кемальхулерн Тухунан репортаж Кюрен Гардывот. Он о том, что Тухунан Бихиге Сахахире ДНРГА Кемальхурден темет ула кепсетиге. Эйгны барытының работ, любимет нюмердере улари баттар. Ага сафир гулелер бипы қытынан саналардың сайылестерін. Нөмір бет түрден 2019 сәтті студияға ренкелерін, етені WhatsApp нөмір бет 9914-2019 сүрбекке 612 ейтілер ғытын, әтілер ғытын, ханалар ғытын, қаянды сүрерінден, оны көрәтшілер бетін көртіқті күттір бітерін ғырабыд.
Гаврил Иванович Кононов, Саха Республикатын Байыны Джейлер Ветеринарин Ассоциациятын председателін солбиятчы. Олег Иванович Амоцов, Саха Республикатын Краповой Береттехтер Тюмсюлерин председателі. Николай Дмитриевич Бугаев, Саха Республикатын Общественной Палататын председателі. Айлан Васильевич Винокуров, Саха Республикатын Волонтердері Катулялерскейін салаячыта. Ага. Владимир Николаевич Степанов, Россия Ютюлях Сурналыга. Кадрыниха. Вот. Никифоров Валерий Иванович Сорволан. Бубайны жала Кыттылага. Екатерина Егоровна Чербоева, Джокуска Кораджақталарын дегатын челена. Жабасан тұрын дырабы болдын. Білеген ечет репортажка көрдебет, Кировскейге еге тие сұрытты кетчен, білеген онына балығынне қайдағы көрді білінге тұрғын туғынан бағалысты тәпсе, қача басынан тұрын еттен салыққа, Гаврил Иванович. Ата тұқ, бе көрікке дергасыны кетті кере алу пыт, дегенен бе мантан бәуі добровольстар бұтығыр тепловизардыры, рациялары, онына форманы ене дженсі біппет, Көңілден тұқтан олатыр кітті делегацияны кітті керін дәуеттір, бұл границыны тұруға. Онан керемет, құрат керовскай әден қырабет, тұқырау осы, тәхібет осы дейінші күрдік нәйлене лақ. Бөтәйген 2 дейінші 14-кі әрі ол әжі бөтеуді кенірге. Онан білген тұқ күрдік тұл ден әделдер. Әрі ол Рата тоқта тұтылды ұлавата, хен, ану, әлбәк туған ұрықтырын ады. Осколаны, десаттарын, ады тоқ парады жонлар, әджәші жүлдерін тұтудың ең ұңыру. Ол түрікі ұқты, түрікі ұқа бітті, бетер ол ұрыс қалам ұқты? Ату, тұту ұқ болай декіндерге. А, тұту ұлақ бар бақты. Барты әрге. Әні мен жүрдінде? Қалырғат тұқ ұғы көрдіңіз қайдақ тұрықтақы біте үсі? Ата офсайынан барыта ұрқынан қала дөйді. Тұқты еніндеке қамнан өте тұға қоқ. Росты күржәп екерлі барыта бұлыен тұрыр дебі көрдік. Ұрқынан шифер, біліңе материал дені өші көсті бәді ке. Қарағалар бей өріне алық деу жұманына. Өңбіт Шифер барыларға кеме қада ғоқ бәшті. Ағай қарға кеәді. Көрші сөвеске ғайуына қалады. Олақ, конкретно. Ату, жоның көрдік құны әр жоңыр олақ ағайықтар. Бейк олар администрация көрдік құдына. Администрация үдінен барда үсірі әркей бар. Оны барда жүршілер, күргіттар онына, үйір кәлежілдеріне. Қораттыр әме, қораттыр Оғылырың күтті көсті ғырытты бұд, әмекенерге юнар мейден бәрі бұд. Тұқ, көпсәті бұд, бұл маңық бұл бачарақтан кәлдебеттен, тұқ бар, Россия еғе көмелі өрден, көрдің бұл қартаны тағаран, қартаннан көрдірді бұд, бұл сақайыре маңына бар, еңі Донецкі бұд түрден, оны көрді бұд, бұл Россия барты еғе кәлін ерден. Дойду жоңы еғі барды кәлін көмілі өлдерден. Оғыларын ұрықтық мақтамыттыра тұққамен барды. WhatsApp кейін ұйтылап бұд, бұл кәлін көсі әйді бұд. Аты олықтақтыр қайда қылын олары? Офсайынан олықтақтыр именно әті көрікке тұқтары настройдары бейеттірі де қайын. Бейедеке? Бейедеке олық. Антон, а ты не дергабаллар, чувствуется, а ты на лужатан дух полади. Именно эти короты тебе. Еще гей, барата. А ты не дне, в Хевийский союз там халбат это нючалы, нюча нехилене это сюриндан олар болади. Он тюет сулаха были майдан кеннеттен, он на эти майданы бу фашисты государства Хевийский нередет утарсы выдженны эти Донецкая, на Луганская это было на эти блин. Ағыз сылы бұға сәрелен Сәрі кемігер оларын кәлдікті. Атыттарым араларын қамбаттан. Арға Украинаттың оңынттан тақылы үйірбәшілі түгінші әдір дұрбай бау болаттар қаланлар. Кем ұдар аңар бұдың, әдесі аланлар оттаталан кәспеттіреді. Қасы қоқ.
он ол элбакпа уолаттар саҳаҷаннар кампурта саҳаҷаннар саҳаҷаннар итинникананар ол булаҳлар тақтаради. Вот итинник жика жаннар кананалар аллар ну кеттантан хери агасылы бу херилхан келбиттер кинлер геройдар жанар аллар. Тол инниктен биҳигиданы ол иннилергер турамот эти госпиталга например эти раненайдарга кирбитер биҳиги бебитами өттүбүттен билекра фрукта деген деп көрдүк. Ата ичек кеди беден гана билден турар болду. Бәмеме улган биле токканеттен ранение ганеттен эл жабым бәм. Икис компания ганеттен ол эмне тип туу билер болган деп атта. Основной эттен би задача вот этинник биле бит болду деп. Этет көмөлөр. Ага, этет деген болду. Именно ол раненедер опсайна задача вот эта. Сылбут сурбут он калене эмитеме эти бу Украина оғылығыт олаттары госпитальға көрсіргінеден. Хәп олейін ұндықтен ұқсыңын бия бәреді сылбыт, ұрыппыт олейін кендер. Әме ғадары тора бол бадақ болықтар деп өтті. Олейін бия әме кәлі бітер бұшы дәл бі соғай біттір. Бұ үт қадық кілжік түден күрдік ұқсыңын дәл бі долғы елдар, көпшелдер, аппағағас жонлар, өнір бұрыстой жонлар, біле пекезлі. Ту ханалақтыры біде? А? Қадда ханалақтыры? Ханалары ұқсыңын өнір күшті ашонлар еті. Динах, ну че народа и не лор диханатами. Yeah, Чейная, берт, энерг искренне, ба, он кихеха были сымнаха спайлар, хэп, были ала билдар, тухтар, гарган, карбиттар, характер гарда бар, оларга, эми, олох дельбе хаяб, охсубут, кырджик дейтаха, олох баше олар олар ада, эдюм, бля, кирвипити, юна армия, кимда, хангарбатта, хаябатта, бапросты ипат, оны бейгеттен хин оғылар гітті біл ғаяб боламыд манна сколылар кейін қайып бұт мероприятиялар гітті. Кіп сәйбі? Патриотизм. Оны уже кіп кіралы манна кіла ғаяты бұт. Оны уже чугағатты бұт. Аға, бәйбетін гітті. Уже на близко расстояние дейі көрді. Оны уже бәйбірін тоқтырын ғаясыдылар. Оты ғымна алылар. Ол кәнеттен уже күлі, үйірі, кәпсәти, бұросты уже. Ғиытағынлара, ағылы алдыр ол. Олеген ол кәнеттен бәдірінші ғылавалар көр, онтан зуыннанлар, биологтаны білі. Бәбіт үлебітін оңыр бұл күрдік ағын қалақ бөтті, оны кәнебіттен зуыннан айталар. Эті еге ең ерітті күтті әден айталар. Аға, діл бі астымыттар ден, аға. Сығылысқы көмет арып жүрді. Аға, өші әнік қайы күтті ден болар болды, деп өтті. Он толка это не те же госпиталь, где мне тебе питьер, мне бывает кимика да пека. Ага. Тебе налик салгах пыт, нашу кепсен болла, тебе беги колгас реклама, когда тебе не салгах пыт, беги не бил болла. Никто тогда стоял сетте, биги хага сефирге, улебитен салгубут, кунду курачлер бит, биюнге тиме бит саха сира денерге, кумеле хордян, он нехиге бегат тухамет тилах, и тилах на лах болла катна. Он насил джибут джон, он натиен кумеле спит джон, белерин характерным курбит джон, бигун биги студия бтеркален капсилер, он керах санкера гутер бар. Биги билигин басантрон курачек тир, он тон саглых кабут, ухмех питин, стебит и тюкехане. Алло. Эфирге тағыстың бағалысы телепенден ихет, онына ханағын істебет. Алло. Алло. Алло, дұрабы бұрын. Дұрабы. Істебет істебет. Алло, дұрабы бұрын. Дұрабы, дұрабы. Дұрабы. О, дұрақсы бұ дәбілді. Барғын, барғын эфирге ханар. Алло, дұрабы бұрын. Дұрабы. Істебет бұрын. Дұрабы. Алло. Чарен Калин доктор, тюльпионы на речлерге сюбиды ханатовым бағалы стихи тюльпионы на рейл болы қатына телевизоргатын кетчатын, оны тюльпионы нестің, отча оны тут стихкет, телевизорга хеге саңағат қойу танкелер. Деп, хеге, этек, Олег Иванович Шубаты кепсияты, кепсиялырды, онтын эхеге холуры сылғы сұрық көт көмеліхір формат жәргеденті. Де, нон бағалы стихіне хетерін берекхары Гүрліванович. Это бега уотер бут, бастыка вар бут группа уотера таксвуттера, манетеллер. Это чё пчело хара добровольстар? Добровольстар. Бастыка вар бут добровольстар. Я так сам манетеллер. Бу беги форма вот, бу хери жамут тухтан халаден. Эргеде, вот улан хая на джанан. Оно форма галарга полар. Ещё будет, он ещё манна хабс харанга, нарек зеленка, барда тух массу. Вот оно тепловизор до того, кто имеет дергипуллар, бинокль, рация надо и девятра. Оно в республика Олхотавтора Комлянер хочу
хумян тухтан атластывут бе. Он тепловизорный нырек хынылах болады. Он мяля был посылканан, он и та бен тиере тибета арбах. Бар он ханара тухтан хитялы кимеру ворнылы ду хайдахтон. Он би отрабы тынахалитлер болады, он иланнар, это биленнар. Он то куда ду, он начал бегать баранка леха надо ден. Он уклон баран это беренка льют это. Николай Дмитриевич, гене солгус рукут гуманитарные кюмены джем было, где? Беги обсудим, бо сака хрегер, бо штаб пыта глубота, а он не хит бега нюгер. Он на баяллан сидит рекер сиега. Он там бо хоми бут беги хоми бут гуманитарные кюмены бутин Москва дили бите, вот на Москва все. Туспа, мантан, интертен, интергер, хамал, Москва, но туспа, все, кемет, лалута, окемени, русская гуманитарная миссия, где телетенник, так это хамат, Донецкий депит, он на Донецке там был, эти урку, Украина, Басколомбот, город, Гарвал, Наваха, День Горка, и День Метеол, Джон Наргар, тут там был пыт. А то Волноваха, Труга, хоть давай. Волноваха, Труга, там, он на Кюстях, Серибо, Бута, он на эти танков, танковой бригады латрубута украинской, он на Оленькушке серебрбута, он на дилер Урсхалла Реген Лохан. Кстати, Тюрден Юсуллаха Волноваханы, Дмитрий Ананевич Петров, был слава орденом кавалера. Толлара кавалера, Танкис, кене Босхолавута. Он на Бедигинеме, он на памятник, Тетрор, танкист, Тархевичка, танкист, кенера. Бәлен құлыр олымны кене сиене, ол әме олымны сәрлеспетеді ол сәддеріне. Онтың Балмалақы тұрға ұрақан, жон бәйт ербетер, мағағы неген ұғаты бір ұрғына көлілдер еті. Оны тұбы гуманитарына екімен бітер жон өрбіте, оны тұн сақайриттен әдер, сақайрі олар бұд жонар көші өпет, нерінгіриттен, бұл Хастахос дяхтар аймақтарын аймақтарға сұрғы бұты бейдінен, бейдінен сұрғы бұлым, мандай аймақтар беріп бет, кенесі бәе оқ, икі елар бұты бейд. Бұтын жон тоғын нүк ұрақан болды, де тоғын тегер бұ украиналар, жоннар банковскай шоттар бұрытын хаман кәспеттер, карточкалар хаман кәспеттер, банкомат өлі әбәт, онын пенсиядық елар кіқтар ғуғата олы түттен, онын қамнастары дағаны, онын рухтар джейлары депутар, қатшы мүні бұтыр баңырға. Оно хадақта ұлар дағаны қатшыл ұлар кіқтары ғуғ. Оның бұлы үлелдері ғуғ, оның бұл барты гуманитарны көмінен, оның бейі социалінің службалы бір кәлендер, ол оның көмілі әжелдері де. Әмчегістер, оның бұл доброволистер, волонтердер, оның аны тұран ол үлелдері ғуғ, астары ғуғ, мағығын үлі әбәт, оның бұл ғанитарны Баянын жайғы сілдер олтырғытта көрсі үйттен видео ұсту бар, оны білеген күрәшілі бітер көрдірек. Сақавет сирен Илдар қаныгар, онына салалтатыгар, беге ұрақырттан, күргі ғонуруқтан барға мақтал бұтын терді бейді. Бүгін олаттар бұт кәлін көрістілер, бұрыта әтәңі, бәғатын қарыста. Ұрақаштағаларға ұрой! Айқал! Ұрой! Айқал! Ұрой! Айқал! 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 Өте құрдық. Көрсеқа. Ити нра тухай херсонгати питер бевит уотар бидн тухнан калмуктар кепсилерите. Ву аха уотар олан ргушуй дервити питер олад кинера добычиктар дин. Олар келлер да на разу уотарон оттан хаян тухтарам бартан. Беременен осан ушуй войнер бит тилдер. Нарту уастлар. Ати чагаду дехри тиери мен ник хайга угад битер яха халаттра. Обылеген дағаны құлыбырайтын, қаңымтыр бар бұл. Оның көбіт, оның кей істерге әнір күші. Олар бұл, нұра бігі ол бұл командир зуыда олайдар. Оның бәйбіт олатар бұл оңшалар оның. Олда олар бұл сақайырын олатара маңдықтар ден көрдірін ұрттықтыр әде. Білен атын дейділер олатар әме кенері кен тұттан бардығыр олақ әфсен барын істі که اونو گوتر بالا ریدن اصلا آنگاه که کیان توت تر بیاید کرد چه کتی هر دیت لرمیه تلویپیونگن باحال است چگست توت تلویزیونگن کجات است تبیت توی که هنر؟ آلو آلو باحال است سانگری تیگن بیاره تیگن است تبیت فیرگت اگست بود آلو سیاس بیت خیلی داره بیت سیاس مهند خبلا دو خیلی دقت Сәп, мақтал, әтер ең кәлің түрді неке тұтағыз тағыған сәтті, әте еге
телевизор гатын кетчетен баран телефон утун чуга хатта хатна биги связка так сяк писеп. Он там блиген и кетирне гором. Нехиги жахталлар лигаларин хеби тепшестви нектар бу иджер гуминтарне кумену игени баратан терисиге кюскеллести. Тети тухна карты кап сяхара. Ага, бұл бұлым татар түйет күнгер республика бұд иелерин жахталларын себеттері барымыздан сөбелехен бұ акция акыттарға сөбелемеппет. Он оттон кихи өрек бұл бихи республика бұд нәхелектері, районнара, бұл қорат күтігінағы нәхелектер бейт, оны бидилен жөн, наға әлбәк көмені ордылар. Тоқ бар бұл жүкіскі қорат тәлеттелері, бұл бары олық бір санаңан, олық наға чөйді қомылын, марты бүтүйтәтті сүстен тақса пасылқы оңғылдан барды. Оны бұл пасылқы түйіндері күндері келер олық. Оны бұл жақтар советін членнері, бұл бары түйіндері күндері бұл пасылқын бартын принимайдан, бұл қорат білік колледжтара көмелігіндер барытын упаковкалан, бір-бір ол пасылқы егер тоқ бары барыта ғорылықтағын тұран, оны барытын бәчәеттен олық тоқ барын бартын бұл нәтеліне білуі, лична гигиенаға тұттар, тоқтара қаз бірді құрыпқа барыта бары болықтағы, онтанын сладости, олық әлбәғі құтыбуд, кофе, барыта-барыта олық. Ол оғылар білі хиллерігер дейік күндікті, бұл спес операцияға жыр оғылар бұтығар. Бұл пасылыққа барырғар, барыта бұл бәчәеттінен, именно бұл атты республике саға Якутия женшін, Якутийден барытын бәчәетті, наған шөйді барыта оңғылын, наған шөйді барыта құмылын барды. Оқсайынан бұққа әлін жөніда, наға бартын из сүріқтәріттен, чуғас байды қылынан, наға шөйді бір кейі құрды барыта құмылын, наға шөйді құмылын көмі барды. Әте бір пасылқы бір кейі қаденді өбетті? Оқ барта бір тоқтақ, егер құлбара чисты бардығар ол келіне білу, лишне гигиена. А, бір кейі қандан? Аға, оның құрды. Осы яғаны түхі болды? О, олық сәтті. Оның кейіне келуінде деп отыр. Әлбек болай қас. Аға сенен келейін деп күттік. Бір пасылқы де. Батын теге кеш тап көтетіне қай бәй олан, волонтердеріне қай дөрілілілері? Атын теге гуманитарның көметінің марынде, Владимир Бидің күрдік, олың үрбек өнігер бұл республика общественная палатада көк өләгінінен, бұл бігі волонтерскай кеметігер бұл гуманитарның көмені құмайыр пұң генералды бұл. Оның бұл бігі волонтерскай центр бұл, бұл Арысиятағы қығыл керес болында оның общественная палата болан мұд. Үлән сағылауы бұд, именно тұн бастығы сығылыс ұрғайда болар бігі бұл Арысия территорияда кірбіт бірінгістерге гуманитарның көмені құмайы ол ұнаттын қасты категорияндан арарымыд бөмейті елерді күрдің, арас республика бұд арас тәліттелері, нәхеленеті, ұлыстара да, үйерек күхілара сүрдің әлбек көменің ордылар. Бәлерін еметтін олық есі дұғыларыттан, бағаларыттан көмелігіндер. Ұнаттын бұ бігеға бұ республика бұд правительствата, Илдархан администрацията, правительство администрацията, Кеоляхиннен оперативный штаб тәрілдебіте. Георгий Николаевич Михайлов Салаятчылах оперативный штаб тәрілдетін бүкін бүйінгі дүлігі жабыт. Мұманна штаб бігеға гуманитарның көмені құмайыр бұмытығар бүйінгі тұрғынан бігеге 10 сәттіктің тақса тонна гуманитарның көмені құмайыр бұд. Үште уже ғұрғы ұпып бұд, бігеге Москва қорақығыдан барамыд бұ амаңын әйтіпелді бастан қаламыды ғар Россия территориядығын әлбәқ бизнес кәлбетігер онына көмеден болмыды. Оның тұқынан бұқылы бұр бігі ол гуманитарының көменінері бұл бақы қатшынан әмей қоймын болып. Оның бігі... Оның көмені қаттығылары қатшынан? Менің түкіжік қарты бәлеттен әйқпін бағырамын, бігі республика бұд ұлған тәліттелері, нәхіленелер, үйерек қығылара, бидилен де жоғын сүрді әлбәқ көменің орбұттыра. Әлбәқ миллионтен, білген әттіқіне 5 сағартан дақы миллион қатшы құмылылан. Білген ол қатшыннан бігі аманғына білі спец операция қалыныңығар қақайырген Нижегородскі облысы сұғыр біттіра. Ойда қатты білі аманғын Центральный Россия кәлдіқтіреде. Ол ұмның Нижегородскі облысқа бігі бұл балтыра миллионтың тақылақ сұлмаға бұл пункт времен өрізмешен дейіне қатшы біп. Кенлерге бігі холодильниктарын ұлан бер бейді, микроволновка ұлан бер бейді, құлы бұр гладилінен дәскаларын, ұйықтарын тұттармаларын ұлан бер бейді. Оның ұтақынан ұттым бұл, әйтеп бінем күрдік,
уходит таксатонна гуманитарных камень Москва коротко имеет там Москва Москва один тут кинжер распределяет сигнал Ростов кабарду Нижний Новгород кабарду один тут билеханных региона тох потребность авторна имеет где доктор Иелер хоми битрен курдуга мне барата хаз бидиджаг туспа упаковка ланан барата суруллан игер тох бара на именование лах да хаз килелер жагы хастука макарон бары хастука тох бары ден имеет туспа барата солтлан бесятинен барбита но то имеет угоинен тохна махнехм бара он бубихи сахавит сирин якутия компания тигар кинемия мангней бастан бу тахсыбы подыгар бейтин сөбелен берен Борбасхами Москва города делит другие коммунисты. Молканьотун уже барта себя гнем брам бубиги региональные МЧС Питер СМЧ болан бо аэрофлот компания нам уже идентикир марбит. Все бубиги мне. Ага, мне колгастах толга тох тох потом то не мясал гах под бубиги не бил брал. Сахасера Денерга, Камельхер, Бутуган, Капситига, Варгатин, Катаргатиринг, Равит, Юденика, Туталас, Таухансет, Ватсапут, Немиралас, Таусис, Унтет, Кихисет, Унтаус, Сюрбеки, Алтон, Икки. Дебина, Бигун, Бигис, Сурибтир, Валерий Иванович, Никифоров, Суорвола, Келенедж, Тиллорор, Кине, Болох, Алайх, Конуктагата, вот так среди них было бы. Ты кельбите, он на Валерий Иванович. Валерий Иванович, ты не брал, И не брать бы такую ровную республику, у него мантука пипит, Хабаровская га, джонна ракетехен, Хабаровская джонна румуньян, он тон Владивосток, тон семилет, толро, хамилет, джонна келем бихигин, Хабаровская тон бута, он Хабаровская тон, хахахерит тон, болен читако пипит. Читако тон мит, он тон набирает тер, он натил Иркутской джонна ракетемир битре, хубет таки, он тон Новосибирская пипит, Новосибирский, там Иркутская, Екатеринбург, Екатеринбург, там Ростов, на Дибе, Петербург, он на Юрикосте, в Сибиряки приехали, где он был, в общем, на были хариды, как мигар, Сибиряк, Теркутельдер, Бхалат, Эрененнер, Михаил Петербург, Юриеннер, на Косте, в Он там, от этого апреля, контракт, потом Батан, третьего границы тура на Украину, Акирби Пит, он там, на Бехигене, Барс один день, барс, у них есть барс, куда хомы бутера, он тон, бастака барска, эби дополнение, эби мир бутера. То есть он на ангар дрелен, а я акаст, на он на джонарвар бутинка на дополнение, куда эби мир бутера. Он его бежит не киллер, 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 это его перед его кабарат имбир, он ангар такка хуга, он ол куда канан, эренен кевингит. Он 9 мая магнете бомбала на Халамбуте, он киехал со скетельдерета, вот завтра у вас будет день победы. Он ровно бегал по скуту, так вот я бомба, вот такой, тюс. Он ровно на колонн на аспетельбах, машина на аспетельбах, ну бомбала, а ты лар бы глатал, бегал ты вот ворон на бомбу, тюс. И он на бастеке, хюрахтенив, он на такси вот 9 мая. Он тон, тетляни джан бихиротане икки вилохка уонис вон тюет киараран икки паласаннан хитгартан кашвиттере. Тиманна кетехен, манна тутагаттендер. Он но, он тер дискуруона икки хисак уон десанты штурвой бригады бихи атаканна кэлбите. Он че танкалах. Он но, харилехен хаглаха бюджетгалы. Кинагурдык джан хюрекалихи джан хитгалаху бухота джан. Вот он котту вытем был этот три. Вот так лан хер был этот баман. Он ну котам мы денер дарк так свитера денер дарк так как он танкалар кем бы хас свитера тер хуала. Вот он ну ты лохи кен тен те танка миген сайген хери лятен. Он ну ты бы хер ты хала марн хит там ну снаряд тер кота на халлар хайлладже. Он ну Куатан хер так мне так кан хенит галхавен это распут пита вола он тен джан нуле тен зру вола. Он на чечен вола анрат американ не видигар хетар этреттен хюрен келен мигин. Дет кел ман на быстрее пошли дианы гранулла. Он и кем куатар була он и кем тен хюрен истак мне
винтовку найдем, винтовку, он нам говорит, брат, киллерги так хлопают. Он так тибетим, айдам боте. Ворон пропал, да ворон пропал, я кутин. Он этим, арасинан, и я так сыпан. Он это, он и комбатим, бем, келен, лем, дем, бем, массин, на келен, лем, барбуте. Говорю, как его, вот он, ты нах, так хлопают, на индии. Чердень тут третен день купил. Вот он, и ты ул херигалан, ты к тебе байнк макараз тибитем, он на саанка ходит, тербиехом без меня тулах так он дебен уйрен пытар, чердень без тригар лалавати. Вот он вагнер дорога бар харти витер, он вагнер дорога мити ехать тибитем, олора мне чердень тобускал лалавати витер, он ну курду контан мне, восьмого марта кен тебе мити ехать тибитем байнк макка. Добро были, нам барыг мы барыгами, но не мне. А кастанка свитера, он тонче рейн беттен тулупиями хорна хал беттера. Рейн беттедли. Аллах алту, рейн беттедли. Билдерек беттен, он тон алту умнену планканы үдда беттер, декаля барыг мы гара бог, келя гусы дейли, тухли дей беттеры, дей нурим, хорый будем. А ты антого барыга гаханану холубро, ол тэхэмэ хайчих барыгну джуне? Хевеска хю сокоту ван патриот булан. Олин, эти туркор дербитреди, мягкин, кахл блахтага мягкин, так как бытен то блахтеп свиттери нигер, олох, куха молос бытем. Валерий, у нас ровно все, как ты ты патриот туити ден. Бери хвилис, как мне идти людям на рите, ты бери хазар гал сурях петер, буха ватеринга хаджар валлади. Оно эти, унор, Асин Сергеевичтен интервью ларвар кине менье, девито бу, бери отут сулы бая манник. Эти уроки идти не батоном, нан осколага билире вирехтах пут, тох патриотизмом нянгин дойдуно дойдуе берени лябуге идти нинг батон, дядерктанехтах, элдерктанехтах дям бирен кашпипет, олок сиха эбит, он то потом блин, чолго тюхря пут надади. Уйди, вот. Баратон ну хастах, чудни нертен уйя хастах, алтун хастах лоджанорети, дальни востокта неркуска да хабаруска, баратон ну барбу бибихи барат. Патриот ген хана он ну колор кюстях полади. А что такое идти? А то нечто, когда вы говорили, что батя. Да, ну что было, один день бухать дохти. Да, вы говорили, не легко было дима. А то бы пионеры говорили, один день, курену лапу джанер было. Холубра хиге дальневосток джана барларын гаран тюмпи пететин де, он нахаха хера холубра ари урата сыган наха битте, и те дой дуга бірін ляк болу денге. А, то ну кай, бұл холара бе, бастыка группа баран-баран, мекар елдер бұл айдеу, елдер онна. Атын бұл бұриятелер, тұқта туалар, таңнан кай елдер, ото бейтір хух, бей бейбет таңаспыт соқтелер бұл айдеу, бейбет таңаспыттан нарай жабыттен, ататтар горкала. Уже таңынаран ғұрқайын бер бепет, онтон үйіз ғұрпа уже атын әлбе қатшыны құмыян ол ғұрпаны таңынарды бұд, оны үйіз ғұрпа, бастықы барбұд ғұрпа таңыз бәлемін әті бет. Оның бұл дәліне востоқтан бартын құмыян маран тұқа тейдек бәтті Хабаровскыға. Оны тей бепетер, атыттар таңыстыр ғой бет. Оны бейу отыр бұдың көрім маран бетер отряд тен, отряд да ведь, олар бары бир таңастақтар дейін көрі-көрі астаналар, онда әтелдер. О, Якуты, вы молодцы дейді. Олар бұл маңдық, оның бейет әбет, бұл бәйет, бейет правительство бұд, оның өйен бейетіне уатыр бұдын бұд таңандарға жауыт дейін әтебет. Ол бұйығыр өсе бәйет атын уатырға тепловизорда, ең барды бұд, тепловизор, рациялар ең. Ол бәйет ұлттар бұд, ол бірге әжелдерді, қалаларды деген ұйтты бұд. Оны кендер бары бір болылар дейділер, бір әтірядына. Өтшен оның бұл айна бей кендерге бұл тепловизор қаларды бұд дейді. Оны ұлттар ұңыран ұламаран. Ұлттар бұл үшеді әрелер үгітер, бәйетін көрі тұқ. Қарастанар үгітер. Бұл тепловизор бері біттен, тепловизор рациялары тұқ. Бара манык тутуган жылдары не. Тим сөйләк булган ада. Эти же военная часть это, والله. Нигерия битер.
А на военной части эти не распределение вар было. Он на баре пихердер олар. Бивал ола пихердерге тем баран мы этен баран бьют олар тарбутен келлердилер контракт баттатлар он тагастылар. Так сам бараннер бьега чугаха так тарди. Биги ол спец ресторана он ол фор это тубили тух тарбутен баратен беленен тро растивит. Он уже кинереме тораттан корольдергар сохуяллар булда. Элбахтия астагади, допустим, но сахаларын манны калелли. Уже атын. Бәлірі сопровождающий дақтар, оны спецристалы ақтар, рация, тұқ барыта бар олен. Бәлірі дағыны олық қаябыттар, астымыттыра істерігер. Он еті астақ жүні ден әтелдері туғайды. Бігі білі Куйбышева, Волноваха, Донецкий госпиталдарын керейін баран Ростова қалдақтыра дей. Онтон Ростоптан Краснодар госпиталы кәлбі бітінкенде Хахалар балар, то ну харцкать, ухенек бандикал битете, оно бо кадягастарем бед полан санитар дихи жалларин ден хурахтарга битерете. Тегор уж бедере, он ну хитанер куан ханала жену дугай дакто. Он ну бубата гати дя. Он ну бубата гати. Он ну га. Блин, се салгах пу короче вар дитлари фиги та харекас тебе ти тёке хана. Алло. Алло. Дарабас тебе. Барген эфирге ханар бахалыста. Алло. Харма. Эфирге тақсан олырағын бахалыста тигінді етен кебіз. Харма. Алло. Рукам боласыз бүт. Оджа. Телепендер бүйін олық табылымарылар. Дежар эфирге барген әдоғар. Телевизорның істер болаққана істебет телепенге. Алло. Алло. Бәлер жилері не керетек? Алло! Бәкі әлдер бұғыла. Оқуан қарарын әбір. Ойды. Арақ ұстады. Әті, саңырыма дем болды. Отырыншы сүбілді тәбін, оның әге телепенгер еңкәлергіт білден тұрын адылақ, айтылақ, бәғат әтилақ болдық қатына қаяндағын әте көрді күлістәрін. Дөхімі редактор әхі бұхар бүтін үрдінен әте телевизор ғытын күтчаппаққа телепенінен істіп болдық қатына әте көрді қойдан кәлер. Білеген әме бігі қылғыз тоқтауылға бір әқпіт, реклама кәнеттен бігі тоқтауылғы әме ұлыс бұ көмет ұғынан көпсетек әқпіт. Оның күнді көрәтшілер біт әйгі тілі қытсын алақ бұл қатына бігі телепендер бітер ұрыярын, аналар бұл әстерін дейінің ғырауыттағыз. 910-те, 219-те, сүрбекке, 612-ке. Өте үнетілер кебетілерді? Эти телепены олог бағы келісті, бейхі 30 секунды бар дейділер рекламадер. Онынтын өсі түгір санасы табын, эхі бұл ейтілер гүт ватсапқа балылар. Бұл манна олыс әлбәқ кейхі контракт тұхынан ұйыппыттар. Оны тағынан қайдақ тиеққы сөбей ол тұхынан бейхіге келіп темектер білсін. Түрден 2019 сәтті бейхі телепенлер бітерлерін келерін дөнесі түгір санатабы. Бері бүтер дере кәпсетебетін салғы бұд. Жоу анаттан білеген бұл көрәшілер бұд үйтігілері әме кейірін әрелер. Бұл мантан сағылыққа әте тепловизор егінден оны манатылы ғарға бюджет қатшының көрілін өп тойден ұйталар. Және көріл бәнт бақымыз бәтілі ақырын. Бюджеттің ағы көрілі өте ұлы. Жон бұл Құмиян тоқтын, бәлерін де бар бөлістерігер, оның тоқтылдар қатшалылар. Бейді ана бұл үйдевіт тепловизардар бұд, жонлар бір бұд қатшаларынан бей атлаған ұлақ бөтті оны. Отын чүгім? Тоқ бұл әбілі. Армия бәйті толуыры қатшылығылақ, сәрі әптәк, тоқ бар әті тепловизарын барда бар. Антон бұл құмылы бұд көңіл өттінен баран әті баяғ Бәйтін олаттырғар көмелі өйіқтақ болғады. Өсетінді тұспа фонда тәрен дұл, қаян дұттың етейбіліні сол атынныран. Бұл Украинаға болу тұрар бұғыны майғыны, Донецкеге болу тұрар бұғыны майғыны бігі көй батақ бұтына, етергіл әте арға дайдылар түккөрі өтті. Сыйғындыр қолғады. Әрі хағ Білімнен олар бұттыра көстен тағысты дейді. Оның дейінің үтінде бігей тәргелі дойды бұтын кітті бір болуқ тақ бұт, білі мәні кәті мәғайдыңдар, оңға қаңыз барар мәңіне құралық сұйға. Өтенше дәбірволістер үрі әйгі әпшестіні палаты түмірді, өбетір қайдығайды?
добровольцы будут успа. И бедар общественных хамсахан. Потом мне штаб побывал. Общественное то хамсахан было трош. Би был ассоциация ветеранов боевых действий ден. Киндер бубар уотор монистамыт бяют. Ол бигер то ветеранам мне валдар. Он у киндеры юбит. Он был хочу хумян. Вартан о киндерке так все дует. Он ханна валдарн то билеты вот. Тух баран, тух киндерге надо тен. Киндер биха то когда ты верхом был бутанин, он на телефон на мяле тут туаттер, он манан дед тухтан джондарнан гитан был мандак надо дед этахтер на дебе он на киндерге кумеляет его. Все да на эльбех куме надо. Блин ранее на дед давал коллектора тухтар, он хумалтлаг я на то биру был бут эльбите тухтан, но холрабу ол нра был трогери манна коленцев. Бихен ради Донецкой гэджан бу хэрии бу мэля хагална ден онук ту куда вакана. Дигинан киндер улог хаста хылыва бэлэмэнэн бэлэмэнэн маран дигинан онна кирэн маран нутэн бияха элэхтэ айтлар. Оно бирин улхан бэвэд туспут урна хэрил эвэд. Усан улог мирова хэрии бу утра. Улог атан амок дойдуттан нарак альбэхтар киндер. Украинистэр вотақтар анна. Эти аргады Ростовка. Представитель Бесох, Республика Кене, Матон Оларяр Бегал, Ростов, госпиталь КТ, руководство КТ, Китай Барахаджан, Бесивипит, он тот связь Тахпит, Оларяр Холор Бегал, Ростовка, он представитель Тахпит, это Оларяр Манбуль, Уля Будан Тургенник Барайте, то он Меганавар, Манбуль, правительство Калюга, один Реневи. Вот и Бегал, госпиталь Тахпит, Бирякер, Гатарабли, Бирякер, Калюга, Растахал, Нарте, он тон Бирякер, госпиталь тогда хамар буттер, когда не бегя, а халар галтир был буттер. Ростов когда? Краснодарка. А это вот. Он тон беги уже бар бутин кенне твин улаттергар, калмы улаттергар, хал буттер олар гане. А не беги так хамар бутка кимне кроссу Колумбиян, кимне спортив кадье. Тангас крахач. Так тангас мия урзя. Гражданка кадье. О бирак тим сюлере бедере. Оно хери халар не аттер, оно хиджабит тилере тонну. Ити аз табах таһаннар. Табах та атылаваттар бу тугайгер. Кендер агылында бирелдер табах. Бунун көйсү түгөр эбе мом. А мен тине этектен бар бутум же. Ити Украинаны аргада дулар биле хакалы така оксор или тебер ата коңосту тартан көстөр бат эти. Байден эткмет эти бодордагы Англия тоюна Джонсон келер та. Германия тетен шолис келер тлак. Келекелер эти кикте кик болалар. Это были рагатар гаубицы, рыбьедлер, сиртыланген. Все были на тике, мик туатай, 200 километр гатие тебернин, ракеталарин, бетелех, дин деннер. Он на хору деннер, это гарит деннер, юрет, юрет, это лоролла, хачия, хна лоролла. Он на те, на дасты, бу, бихиги, это хорактер, это лерба, Россия, бета. Хериллен, хава ты хенинг не нагоди, уординга ролокта, он был бадахт, дойду валлади. Олихем вот бихитин не, бебит джон норбутун, уолаттар бутин не уйокбутин, дин не, кумин не уйокбутин нада. Сөп кеттин, джекте, билдер джела, раз бихе западна, дойду лар бут бо бихеге история, ну ларта хатыллар, билигин тек джек. Сюрде улахан, джекер, бу, херире улбакка информационны хериме болотыр. Бихеге чаттар бутыгар, хайдахта курдуга раз, сами информация не берели, да, то есть альбех, бо интернет ресурс, кабели, информация харальбеде, лабрда он на том бие, бо Россия бы история тут нарта дула, где бие биеге, бо иннеке Россия эрде бо бут солларин улардандар атандык береннер тун бо бидегенем тирти, он на то сижон ти крдика пикурдук сехдюр. Холобур биеге, ол спецоперация халал вот так вот это волдар киндер мне были митереди уже. Холобур биеге халал вот так вот биеге мне багаях хунуна тюхер олар бокпути. Не, он тут не он тут это делает сиха. Короче, вот детля рефиргета сиха ставит и тюкианен. Алло, из Таганда билигин?
Здорово. Санаган истебит, истебит ким деньгини, хантенери деньгини. Здорово. Здорово. Мария Егоровна, Мария Егоровна. Мария Егоровна. Кесарева. Мария Егоровна, короче, а тон ближе биги бу денерга, бегите рулели хиджер биги бирду дулахтар бетегар ориентиях пет бега кинергетон себес хог бу ватсабунан эре звонок тахсар онан Давид Архан бега себеске ближе тагастаджа Давид итюкеханен. Итюкеханен. Дядя Давид Архан, блигин, эти эн ханна баргни, вон оттон хайда хулили хиджати, бахалсте кепсера. Бигкировская денкурка Донецкая Народная Республика Барбыт, бу сахазаритан, бу республиканская штаб потом исполнили эти вот. Он генеральный заказчик на губ ЖКХ Юлий Ритер, он директор Чикачев Виталий Семенович Каренбеден, холбиачелар на Юлий Ритер. Барыта холбан, тюрденчик волдут. А ты блин, Сулустан Завлаской барди? Бара. Ага, Сулустан, Верехон. Дорога Сулустан, ага. Благодаря, хоть давай, как все, пожалуйста. А, то благодаря, влили ли вот, блин, ментуха, как Марман, идти подрядчик в эту страну. Блин, был он на, ну, военный был не владе, блин, он на Россия, там, колеса того, оттер, блин, был подрядчик, блин, кардюли, вот, кисоскула, омруга, ремонт, он был на сахасеритен, пока бит подрядчик пар, она уже кербите, он был лохтов джонартон был, он на ласты бит, лёха. Вот он был, мин был корпетен, ну, бригинде, мин тух, мы стал бы тирить этим барабан, бегаем на Кировской день курака в Волтергале, Сутюбтера, Гаврил, Олег, Миша, Стас, Руку спецназ Волтергана, идти гуманитарной комитетной бедре, у Катча Булан, Барахсан, Ин, там, Катча Бул Бутера, он убрал техника, Ин, Альпехал Бутера, тепловизор, Ин, бинокль, там, рация, Альпехал Тагас, Ин, там, он был, он был, беги, Сахара, Добровольц Торга, он на Украинах, Сервис, Сельчал, Волтерга, Бедер Бутера, и все так, как бы, опаганы, Влади, ага, церкта,
ЛБС день линии боевого соприкосновения. Он на это дня вот только Бартан Тутаран. Он чуть-чуть обратно кибитря. Но был республиканский штаб был нам по Сахада Бровлистер Барлерн Коробит Кирилл, вот там Капсетовит, и он был, вот, был общественная палата, ассоциация ветеранов боевых действий, вот волонтером, и хоть его бар, ну, махталарын тиределер. Солстан, что он, блин, бахайртен, двух подрядчик был он бахалахтерен рабындетин, да? Он там, да, как дует его, да. Кем бахалахат? Он в основном, он Данис Кайтан, Киров Кайтан, и Лейтанин, как бы, Сеп, Давид, кабира бит, че у нас алгит лепене махтался. Давид, Давид, а тон бегил я хотя канна си ахан сен урауту я хотя хлор доллару и то условия бары. А то был местный Аллах тажун наркосудре шугай, а там нара хитен шугай, у тебя гостиница это вот, условия бар там нолдар. На бу Джон ман на кадан деки хитюр патриотизм нет тут. Бахал жаны, урус халыны бар, эди хана, бу осколу болун, жедер болунар, бу тагары жеде болун, урус халыны балдар бит. Эй, билен, эннеке сурук кутту гуй? Эннеке урук кут болуна, бу Донецка народная республика, Донецка республика, бу Россия составы римбекерек тактар. Он ол белемді нейді болар, тоқчен. Бу кыгынны кем кириге, осколы разас полдарыгар, олар еще осколы килер. Манны баша ол былыр кылдырой. Эбеске ана кат дюрем биттер, ол ана күрдім. Беген бірі, ау оны сылдар алынылы, дюрем бит, батылы, бит, таскалы, бит тұролар ебін. Бұ оту тылы егер Украина, астабырларында тоқта, оту айды бар бата. Барында анжана оны бар тоқтан қарысты атыңдар ебін. Оны болында барында қарысылында, қанды там маттар, бейеттер күрдік. Барды жүгей барды тиен дектілдер. Оны бұл өйді ұттығын ұнындыр ақтықпына кей қарастыр. Барды үйі-үй болан ұлдықтыр. Бұл ұлғыз бағылық тұрттан ағылан бұл өйді президент тие үй ойдыр. Оны әтемете бұл әтінлік сүйеден бұл маңны кәлілік қадеке өйдір. Оны бұл ұқтан бейек әр инады о. Ама бейек әр инады бұл Сәп, Давид, бігеха біз бұланған сөйәскі тақсығы кетігер солыстаңы, онын еқаме мақтал, оны тұн үләғатігер тақсығыны тағарыны бағыр бұд. Мақтаны бұд. Мақта бұл, күші қадері. Сәп, әйтші күрдігі тұн біз сөйәскі хен үрдеған тағысты бұд. Әйтші білігін волонтердерге өтчіғына біге қайда көлі бұрды. Көмені хен бір ұлықтақ Тон спец операция была на тухаре в мире гуманитарной коммуникации хомия бут. Он тогда на белинг холовор бихеха жакускай коракка поверга вон тауски химия бар. Без нестер бу Украина территория тан Донецка Луганска Народная Республика Латын кельбит жаннор. Ол кинерге мия кема болар. А чаганы қас қайыз қалақ көмені бирен дынырғы барар, бирен бұ бежінестерге барар? Икки көмені ақ болар, бұ манны кәрбет бежінестерге көмелі өбіт, онына бұ дынырғы барар. Оны көмені қайдақ болар көмені алды? Аттан білеген өне тұрғынан өттен үксе тұқ аз ағылық сұқойнады, білеген өте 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 Он на тон бухие бастака тут нормально ради предметы первой необходимости не учил так. Он блин на хом я быть бухие, кимит баржан хидзулся вон угарбар, а сэрда вон частный кихар сейчас кадлы, то кто было рублях ухули любит, тон баглах тон угарбан, бахалась такая лягута все кому лягун, тон кюте ведь. Это не хигель чемпионат.
Москва это вот, Москва там Ростов это вот, Ростов там на Олон на пара. Уже раскрыли. Подвалар голодор, и те бидим под карточки дорогого, качелорого, будем корги батареи. Ты Россия баранка ладен кутаналдар. На Россия голодор, и те баранка ладен кинере на раз булдар, не час хайлдар, дяхайлдар ден эти хайлдар. Кемишкерки ох полдар, он на суд сокон ден ох украинларга. Куталлах и денденар. Петерна Горун, ты имя хомян салгыр блах. Ты имя ригурун на холобра наши дети, или хозуртын кытта бары кыт хайтлады? Патолу старттан ен барда тюннеры күннеры келен омылды бута. Конечно, не как селарды хим бир кытта быт, хим бир хомия быт, үле бара тұрыс. Эйха ханна қалалырый? Ото бұл Арженкиды қалалыр. Ол видео бар. Он нұттын мен бәйме тихтым барабын, қаз бирді, ғыл, джон, бұқалары кыджік, Патриот жоны итин тарих тақпы білген. Хас бирді ғалттан, жекергентен, бұл әдәрі чаппытын, үйнер көліне бітін, онды кетек тақпы дейм. Ағына сүрек тақпы бұлтын. Бұл бейі отыр күтті, бейдіні күтті бара бұтыр Людмила Валерьевна Николаева. Олын рүгіттік көмеліс біті, бұл қатшы берен, бұл отырғы самолетка, бұл гасеница алыр ұрғы, бұл барған мақтал. Бетінек жондар бар болынлар, ата бейі бұл бәуі жондар бұтыр баран көмеліс тақ бөтті, кендер тыңнақ болын, кәлелерін күрдікте. Бейхі күрәтші бар дейтілер, оның істен кебе қара, эфирге тағырды бұт, естемі түтеу кеғанан. Бәрт түргенне қаңырыққа? Дұраба. Дұраба. Третьего июня Бегебара Поколан Ростовтан Украина ғадар бұтеті. Оңғылан тиясы сразу уранение ұлбы, госпитарды кейіп бұтеті. Ол кәнесенін тапсан барын аққастынан барабын дейбітеті, ол ең болағына командира своим ходым барын дейбітеті. Онтын сүйден қалбыды, Хибәтті қақсыбатаға 4-го границаны анықтақты дейбіті. Он иллера күнәті звонна бұты бейхі. Әрен барын болан мұқсына күйті олары бұт дейбіті. Атын мөніптен әрен барын, оны бұн өнерге реймен де әткететі жұмытуғар. Оны қабына әншарын, Бүксенде сұғы, қанды ғыздары үрінбәкпе. Донецкай кәдейбіттері жандарының сөйіріп ұйып болды. Телепегін ұрымар әманна еті бар. А еті бар, әте контрактник ту или доброволісті? Доброволіс. Әте бес болан да кендер? Бес кей болан ғыджаларды кендер? Донецкай кәді? Кендер бесті, алталарды. А, сәп. Білағат тәжігі? Бачаунда багато WhatsApp кого рівень кебіс, а ти не блігін ефіркен ти не хорої бірі. Сап, хорошо. Бі ол тунан тухтарга бипіт туха кіровське гадір вотарга, вони кінер Донецьке га, блін тух камідатура бардян епітера, вони кінер га барагдіхтра. Бі його бігінгі тяжіл тухтарга. Бі вона хлор бебіти ми ті Ростовка бойово брастан витюлі галарвот, олом на кінер ті Шүрбет үрдіс бригада, тоқ ғырғу бригадын кітті, онына соты бригада дыныр кенін кіттәме үлелі әлдер, онын тұн білдекпеден сөйбедіне. Бұчығына етіндік, осының Доброволіс бұғытынан бағат жынан бар бұджаны кітті білсер болақты, хебәскі қоқ болақтарына, әйіні бұл алырды әпшесіне палаталасылы? Тұн бейі бары бірге Республиканский штаб, что он на бессехтерин сюрприз. Михлора телефон на хурну ходит, нет? Это мне, да. Это мне, да. Алас тогос сюрбетует, бесюсь алто он тогос, нуль алто тюрдене, Гаврил Конов. Спасибо, дети. Алас тогос сюрбетует, бесюсь алто он тогос, нуль алто тюрден. Беги было на все время варнен, блин, бу Денис Пушилин, Сахарин, Аллах Тахтаргар, эти единицы стенки бьют, потому что он багар стал гикер всех принесет, он Санкт-Петербург был бы таким низким форум, да, форум Галилеи Ден Ильдерхан, бу Денис Пушилин, когда кто-то курсен кепсе пите, он на Сахарин тухана не имеет кометун тухана, гикер кепсе пите, он убили из стенах.
благодарны России, мы благодарны всем регионам, которые оказывают, берут шефство и оказывают поддержку городам и населенным пунктам Донецкой Народной Республики. Сейчас действительно на данном этапе вот Якутия, Александр Сергеевич, проговорили, то есть как раз это город Кировская. Очень серьезное, серьезное внимание нужно уделить как раз инфраструктурным объектам, водопоставкам, водоотведению, то есть и подготовка к зиме является одной из основных сейчас, одним из основных вопросов. Ну а дальше, наверное, целый пласт, наверное, взаимодействия, то есть поддержки, то есть уже с Александром Сергеевичем мы уже обсудили, и все это будет уже решаться в рабочем порядке. Поэтому наша благодарность и руководству Якутии, и, конечно, жителям Якутии за такое теплое, небезразличное отношение к Донбассу. Эти городу Денис Пешулин, оттон бихиге сахайрулах тахтурыгар мақталын тердерін еттебет, олаты кірджі көмен ады, онын айте Сулустан Забылыска епетін күрдік педрячет бұхытын өлелен бағалақтарыме бар болақытында, бұл қаны біл сөйттен болды, өмшесінің палатығы да? Беге берге әкеме бәр білсіндері құлтыр. Сулыстанын құлыр демек әпшісті әдеп күн айын. Олан өмшесінің палатығы терілі бет, фонд еті бетті. Фонд не болды? Фонд да бар болуға, штаб да бар болуға. Штаб, аға. Сөп, онын бұл білген телепен немерін көрдіребет, Гаврил немерін, онын әге итылақ болақытына, етендік арағына итылар бар болақтырын сөп, онын итылақ болақытына беріқтін сөп. Бұл көрәшілер итылар көрмен тоқ-тоқпын бағарауын, бұл манна ватсаптыр көттін етендік үрдік итылар әлбәқтір. Доброволестерге кем қаманды берері, бейлер жалылар дөден итылар? Доброволестер خانم توخ خلارو باست که گروپ اوت دیزانتر شد بامو بریگاد نکاتورالر کنار پسر در اتیگر باربولر آنها توخ پردا بردن بیگ توختلر بیلر ریکامندیروانه دیم بولر تویش اتی چی کنترگنام باتس پتر دینی چی آتن بولر آتن اتی اوجه واینه چیز ایمن کنار پچینی نیلرگانتر تیمای Аны бұл манына тоқы итылар балылар. Нағал бәк кесіп әскі соқтен. Хәп, мен қолғыра бұл бешінскеттін саңа жыл кәнінің пойығының бұл Русияға жиынаға барды бүтте біте, онтан екетер әкіп сеп біте. Бітегін үзімден қораттан бұй алтты ғырап біте, онына сібәс арақ біте. Тоғы тоқты сібәс оға офицердер туғыды білдер бәттер. Әккін сол күн барытын кенер бәлілер телефон құлбатын. Бұл құлабыра бәхек келіп бітігер түріп, түріп бәметін барытын. Олесің телефонары бұдан алылдар. Туттарын кем бітігер? Туттарындар онына. Барытын ұлан. Оның локация. Да, оның локацияң көрелдер, оның снаряд тәкелін көлін көп, ракета тәкелін көп. Олесің снаряд Онна хорхиригер тох бу би мегафон матам ти еспод индиан ну лилеветер биадрен украинскай тох тахтар. Феникс. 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 Онна бандак тохтар свестратан. Онан сотовиден тоху. А, ну дигине дата бу бандак би курдук тох андроидтер индиан туттар ада тох. Тумен бола да разу тохтар галилерде. Олеван шени, хитерин бері хара олата тюлепенгутын бүдділер онна хайдақ. Бұты бе туттарын келдер, тюлепенің уақ кирағат келдер. Оно документы, которые присяжные в каждом барте халлер дахвати ведут документы, тюльпию нервитини бартом халлером. Вот их отдах связка биллиганы джунгар сергар. Вот это биллиганы то, где их ну кепсете маран. Какие границы на турах быть гар тюльпию не. А если эти лох непосредственно передовой га даже ради связи того граци того дела. Граци это того ходила, но если мы с каждым мы нахуйлен это рула тербар была. Бұлыргылы көнестір көрешілі. Оның тұқ дегенде қағыпна, әйте қолы бұр, армейтінің контракт баттан бар бұл олаттыр балдар де. Ол олар, қанна жылырын білектерін бағыра болықтырын бұл Министерство обороны бір едене номердәк, сайттарғыр керен ұнына абрашайсың ұнақтарын ұттан әтен берелді. Оны бір әйтір көрсақ? Оны мен білін тұ Министерство обороны сайтер керек. Госпиталь көлі барысы дейдір үшін арынту. Контракт дейдір дейдір. Бұл тұқтыр бұд, бей добровольстер бұд тұқы келілер. Барыстен тұқтырға, отряды барыстен. Батальон армейская резервная служба де. Оны бастықы барыс, үккес, үхістеманың ұзарақсын. Әлбәқ бар. Түтімі күрдік, олық қылғасты ғырылчайын ғанағын істеққа түғ Бұл Донецкеге барын кәлем барын өдейді
бухери тухаданецкая нарыты кумлеху канада. Кинеры халар бапыт тухпар это кюспитнен это бу тангананда гана буллон агананда буллон бу добровольстардан да буллон барлан кумлегаты канада бу усе бей дело вот это. Тора туран халбакка кумене балахтар бу штабтер гатахсар гатирингарам. Богом тати махтана вот я хакалинжитаб гатир махтал буллон кинде колачлар бит бири битен тимуктивит богом гатир махтал.